Tamulai ma ulaonta di bagasan tingki on. Tapuji ma Tuhanta pardenggan basa i, diala asi dohot holong ni rohana na padomuhon hita di apala tingki on. I ma na laho mangulahon ulaon sulang-sulang pahompu tu hulahulanta raja i Simbolon. Sai anggiat ma asi roha ni Tuhanta pardenggan basa i, dilehon ma di hita hahipason, dilehon ma di hita hadameon, tiur ni ari, asa boi hita marlas ni roha di na laho manguduti ulaonta di bagasan tingki on. Amang pandenami. Gabe na uli, gabe horas. Di bagasan tingki on, naeng ulaonta ma ulaonta, dibahen i hupasahat ma tu hamu. Mauliate ma, mangkatai ma hita suhut bolon nami. Mangkatai ma hita, amang. Gabe. Gabe ma na uli. Nian pe hasige hubu pandingdingan ni sosopo. Dison hami na malomuna manise asa tangkas tutu hami siparbinoto, ia dung dipasahat hamu pinggan panungkunan tu hami. Mauliate ma. Gabe. Di hamu pandenami. Di bagasan tingki on, tung tangkas ma huhatahon hami. Ia sintuhu ni pinggan panungkunan tu hamu rajanami, pandenami, panggabean parhorasan do pandenami. Mauliate ma, amang. Asa tangkas ma uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma hita tutu maduma jala tangkas dapot angka sinangkap ni roha. Dia do langkatna, dia do unokna, dia do hatana jala aha do nidok ni pinggan panungkunan on, amang suhut bolon nami? Mauliate ma, toho do na nidok ni pandenami, marangkup do na uli, mardongan do angka na denggan, siangkup ni na uli, siangkup na denggan ni pandenami. Di bagasan tingki on, naeng patupaonnami ma pasahathon adat hami, ulaon sulang-sulang pahompu tu hulahulanami raja i Simbolon. Dibahen i pandenami, asa tangkas ma hamu di na laho mandongani hami, jala pagogohon soaranami tu Amanta Debata di ulaonta di bagasan tingki on. I ma sitangkasna pandenami. Mauliate ma, amang. Panggabean parhorasan do hape barita dohot boaboa ni pinggan panungkunan pinasahatmuna. Anggiat ma tutu, songon nidok ni angka situatua, aek ni liang langka, tabo paridion, tung tu dia pe hita ganup mangalangka, tai husi ma dapot angka parsaulian. Emma tutu. Ia on pe, amang, dipasahat hamu harbue sipir ni tondi, maris dohot ringgit sitio soara dohot napuran tiar. Asa pir ma tondi, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhut, lujuluju di hita saluhut angka pangomoan. Emma tutu. Dipasahat hamu ringgit sitio soara, sipalas roha ni amanta raja, tarlumobi inanta soripada. Anggiat ma nian pangkorhon ni pamungka ni ulaonta sadari on, tiur ari, jala singkop angka tana parsinta di angka na mangulahon ulaonta sadari on. Dipasahat hamu dison napuran tiar, tiar ma panggabean parhorasan, ulaonta sadari on dohot angka pudian ni ari, di saluhut angka sisolhot nang keluarga na ro di partingkian on. Ia on pe, amang, asa hubohai hami ulaonta. Hot ma hita di parjongjonganta, asa hupasahat hami tangiang pangidoannami humula jadi na bolon. Hot ma hita, ndang sitortoran dope, amang. Dung sae annon hupasahat hami pe partingkian on muse tu hamu. Gabe, gabe pandenami.